Pamiarsa, petani Tasik Kusamba nampenin pikobet mawinan mawehnyané produksi sangkaning pangrauh sasih kaon sakadi sabeh deres miwah ombak ageng. Pikobet inucap mawesana ring asil panén sané ketahnyané ring pangawit sasih panes 50 kilo, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Galah sampun nyinahang 10 semeng, nanging Nyoman Warta, 68 warsa, kantun malinggih ring paumahanipun ring pasisi Kusamba. Nyoman Warta maosang, abulan ungkuran dané durung sida becik mroduksi tasik, mawinan pangrauh sasih kaon sané nglintang bulan Novémber sané katarkayang mamargi kantos Désémber. Pangrauh sasih sabeh ngawinang pangeringan alami nénten sida mamargi, tur nedunang produksi tasik, sané ngawinang stok tasik telas, sané mawasana nénten sida nagingin pangarsan pasar. Pikobet inucap mocolang ipun, ritatkala pangrauh sasih panes, Nyoman Warta sida ngasilang tasik kantos 50 kilo abulan, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Ring sajeroning nagingin pesenan, dané wantah sida ngandelang stok tasik sané kantun masisa. Pak, niki kalau musim hujan berpengaruh nggak terhadap kénten nika? Napi namanya terhadap penghasilan garam nika? Pengaruh, penjemurannya tidak bisa jemur. Kalau hasilnya mungkin nggak ada matahari, tidak bisa jemur. Bahan jadi garamnya itu kan. Begitu. Pak, biasanya normal kalau sebulan lah, sebulan dapat berapa kilo? Kalau normal sebulan dapat 50 kilo. 50. Per kilonya berapa jual itu? Ya, per kilonya kalau lokalnya 20, kalau bule bisa 40, kurang lebih begitu. Oh, nggih. Bisa ke pangan, minimal kali bisa 35, bisa 30 ya. Oke. Kadang tamu ini, bule ini bisa tawan sih. Pak, sampun berapa tahun, Pak, kénten dados? Kita boleh untuk bapak cang ya, memang cang ini. Oh, gini. Ini SD di kelas 2 gitu kan. Mangkin Bapak usianya? Sampun 68 an. 68, oh, berarti sudah 60 tahunan, Pak, ya? Iya. Oke. Berarti Pak langsung tinggal driki, Pak, ya? Iya, kita milih tongos aja. Oh, nggih. Dané ngaptiang, pangrauh sasih sayan becik mangdané sida mroduksi tasik sakadi ketahnyané, saha nincapang stok tasik ring sajeroning nagingin pangarsan pasar, utamanyané nyanggra panguntat warsa. Dané taler ngaptiang, wénten sokongan ring panglimbakang produksi tasik tradisional ring tengahing sasih kaon miwah persaingan industri. Ari Wiratmaja, Bali TV.